Marahaba mendji, wangalizi watukufu wa Facebook FM. Wandru kaya umstama mdunga harumwa ye mahala matukufu yahanyu. Ngadjo tsaha samaha holiho ze dakika raka ramwambia leo kana djoka pvwadzima nanyi. Pvo saa mbili wa nusu lera za hunu masiwani. Karidjashinda rastehi elera iyo, holiho rikana na hitilafu za kitekniki. Sha ika wadjibu holiho rimnikani miadi ya uka zilera zinu ngaridjoka pvwadzima nanyi. Harumwa point ndraru muhimu, ridjo mnikani zo ye makati yanu, wandru ikao ngamdunga harumwa ye radio Kazi ye makati yanu, wandru ikao ngamdunga harumwa ze site mbali na mbali. Ngaridjo humwambiani ya ukana, pvanu rizamba holiho rikana information raka witsaha ya ukana, bubu sha pvanu rizamba wo nge mkinisha ukana ye avion mbaliya, ili uredjeyi masiwani hisa, nge tauna nge makati yanu, sha rahe mdjumbe habari wahatru leho haraka djari confirmer. Sha d'après mdjumbe habari udjo ndo iho Majenga, nge mkinisha ukana ye avion yabaliya bobo sha ihisa ilawa ili uredjeyi hunu masiwani ye makati yanu. Apvo nge ngadjo mnikani windji wa maelezo husoni mwa le suala la bobo sha. Sha ze mada timbi ridjoka uzeleha dabo, baki handani. Hapvo ukana, mhuu wahe gendarmerie ya twaifa, komanda Ramadhani Mdauhuma pvanu rizamba hisa, ngudjihundru harumwa she isiwa sha Mwali, ili uhenda yake matso ha matso, hauona namnadje, wadjoka ushinda wafanye namna, hau pvwadzima ye gendarmerie ili uwana ne mtoto wa coronavirus, hau hifadhwi o wanantsi. Ngasina ntsu ndraru randzi yadjihundra harumwa she isiwa sha Mwali. Inu anzima ndjema nasi ngarirema ukotsi, holiho ndo udhwamana bwana komanda Ramadhani Mdauhuma ya utekeleza, hani yazifanya ndjema, lazima yaremwa kotsi. Sha kabla rane djandji harumwa ze mada timbi, kayo ngaridjo pvirilia omva husu o mavu dhwamana, ufanyiwao ne coordination husu wo ye coronavirus, kaya wanu rizambao, wa shila ze dhwamana ngwendo zao. Hapvo ukana mndru katsuwaona harumwa omva husu wakati udziro hama nda unu. Ngaridjo upveruwa le suala linu ha upara haraka. Mhuu wahe daula Colonel Azali Assoumani yatsibuliye yangala djumwene namna iliyo. Nge hamba ngwandzo yarenge ze dhwamana holiho pvanu rizambao. Ye tabati hisa ihundre yada. Wakomori ngwatawa harumwa she isiwa sha Mwali. Hauheleya harumwa she isiwa sha Ngazidja na harumwa she isiwa sha Ndzuwani. Ndrongoo ikao nge tao taradud husoni mwa o wanantsi wahe e masiwa wabaki. Ngaridjo upvenuwa le suala linu. Sha kabla rane djandji ya harumwa le suala linu. Le suala linu ngamdjo pvirilia mada muhimu yatsuka harumwa ze mada zahatru zinu. Na nde mada ihusu wo mtrangazadji wahe shabakatil internet ya. Hau rambe nde mudiri jimla wahe shabakatil internet ya. Bwana Ibrahim Inusa Nono ikayao, we fundi wangu, kamuheshimu, mongoni mwa wandru ikayao wanika ilmu, Ibrahim Inusa Nono. Sha ngamdjo pvirilia mbapvi husoni mwa mada itekeleza leo harumwa shabakatil internet ya. Yakawonesa ukana Abdallah Abdou Hassan kadjasoma, ye ummiya, ye ummiyi, wala ye ummiyi, ye opposition, itrendwa ni mndru yatsusoma, ye opposition, wapvwa mwaha, ba mtrume kadjasoma, ende mana wa Maka waka wamharaya, ngamdjo pvirilia ye mada inu, ili niwonese uwoni wahangu usoni we makalima Nono yatekeleza. Ya ukana, kapvatsi pvanu nge udzima, Abdallah Abdou Hassan, yaparo hamba ya ukana yende shefu ya opposition. Kapvatsi pvanu nge udzima. Wala Abdallah Abdou Hassan, kadjaparo dja hamba ukana, mimi ngamina bac plus 5, hende hata onesa ukana opposition, mtrendwa ni mndru ikayao, yeka hanikwa journal, kadjadjo djuwa hwibuwa randzi. Arisikitiha makalima hama nda yao, ya mtrangazadji, yao yatekeleza ka Abdallah Abdou Hassan. We mwananyasi, kabla ukaye mze wahangu, sha we mwananyasi, mtrangazadji, yafanye hazi inu. Wakomori waikubali. Wayamba uka leo Colonel Azali Assoumani nge raisi wahe daula leo. Sha Abdallah Abdou Hassan hatsanga mafuvu mendji. Wayakauyelewa ze fikira za Colonel Azali Assoumani wakati uwo. Apvo nge eka Nono leo, hudja ngwambo ukana Abdallah Abdou Hassan kadjasoma, wala mdjinga, ye opposition itrendwa ni mdjinga, leo wandru wa opposition yabidi warohe. Certes, ngami dami nayo harimwa fikira ndzima ukana, Eze janibu zilo kinyume na Beit Salam, woritsoandza rambe nde opposition, wahibu, wa déserté, watawa harumwa terrain. Randzi Abdallah yafungwa no wananya, kudja waona, yo kami d'accord harumwa le suala linu. Sha le suala la Abdallah Abdou Hassane ya ukana kadjasoma, ye opposition tole mndru mdjinga. Embapvi yo sisi wahandju me karina ukubali. Haukana ndrongo tsi lo ka mndru hasomo, au mndru ngena diplôme, ulo tsi diplôme. Ika diplôme hende santi. Tukarinde renge studio Ahmed, haukana ngondo fano diplôme. Ulo lizo yapvo, ramba trende ntsi. Ha? Hau mndru atoka sibushini yapvo, hende arenge mna diplôme hadja. Eka ndrongo diplôme zo hende santi. Mi kalo zonesa ukana. Ila msomo mhuu, e mhuu wahe daula, samahani, afwan. Ula msomo mhuu, Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yakawonesa umma ya ukana. Pvanu tsi mpaka mndru yasome, nge yanikwa dhwamana, nundo djarenge mtrume ikayao, yeka djuhandziha ismu yahahe. Sha ina ndrongo ikayao, yakahamba, akausizwa zo wahayi, yadjamnika utrume. Endrongo tsi ndiyo ka mndru hasoma, ukadjasoma. Ha? Abdallah Abdou Hassan, haonesa ukana, ye tsi mndru wa siasa. She watwaniya. Hahimi hakaudaili yo Wakomori, hakaudaili yo watiti watabihao. Randzi djana, randzi leo, kazi djana leo, Azali yalo raisi. Abdallah Abdou Hassan, haka pvanu, haka kinyume mwa Sambi, haka kinyume na Ikililu, haka kinyume nge kinyume na Azali. Na ende yaheza Azali, sha hadja onesa ukana, owendji watabihao. Owendji watabihao, tsina udjuwa nani nahimi harumwa ndjizi. Wallahi billahi tallahi ngamlapvo amini pvanu. Ha wallahi billahi tallahi ngamlapvo amini pvanu. Mi kado lapva, sha leo ngamlapvo. Nambe ukana. Eka Abdallah kautsaha yezi, mtsu amini ya ukana, ngapvo mndru leo, yadjo ka ngena poste nkuu, harumwa sirikali ya Azali hama Abdallah. Mtsu one mndru uwo, hata serse wangu wazidjuwao. Sha, Abdallah hafanya ya Said Hassan, Said Hashim. Ya ukana haono utajiri, haono sheo, hatsaha sheo, hatsu utajiri. Wao ngwao washashi harumwa ntsi inu. Wandru waona uziwa zituruku, wao ngwao washashi. Apvo nge leo unono ka ngwambo Abdallah, mdjinga, kadjasoma, ye ummi. Ye opposition yetrendwa ni mndru ummi. Abdallah kadja paro mba ye chef wa opposition. Ha? Hauka diplôme yeka hende santi. Diplôme yeka hende santi. Eka diplôme hende santi, apvo ntsi indjo kaba iho mwezini. Wandru wangapvi watsusoma, wendesao ze dunia leo. Wandru wangapvi watsudjuwa handziha, wendesao dunia leo. Ye Dudu Taina Moro wasoma likoli ndayi, ye leo nge hindri leo. Ha? Dudu Taina Moro. Ha? Ngapvo wandru wendji watsusoma walo harumwa ntsi inu. Super A, yo uzamba ukana, yeye kadjusoma. Eti nde mongoni mwa matajiri walo mwe ntsi inu. Hauka ndrongo tsi mabuku. Endrongo tsi uka mndru ngena bac plus 10 au bac plus 20. Endrongo tsi ndiyo. Endrongo ngeyandzo hikima. Ngapvo indru rambao école de la vie. Yinu yo muhimu. Yinu yo muhimu. Mtrume kadjasoma. Sha hatrende umma. Ngaridjo kana ze ndrongo mtrume yakahamba, hakapveshwa zo wahi. Ula msomo muhimu, Mnyezi Mungu hakandza rinikewo. Ndjaba mndru yasisome. Sha wanu watsulo ka mndru asomo shizungu, au mndru asomo shiswahili, au mndru asomo shingereza, ila luha, shikomori nu luha, ila luha, shizungu luha. Ha? Bushini, omsomo watsusomesa shibushi. Apvo wabushi kwadjasoma, ba kwatsudjuwa ndrongo shizungu. Ngamambo ya ukana Abdallah Abdou Hassan kadja paro hamba ukana ye chef wa opposition. Wala Abdallah Abdou Hassan, ngamyakini ya ukana zinu yafanyao, katsufanya sibabu Mamadu. Katsufanya sibabu Mwinyi. Wao wakana yezi djana hawareme, katsufanya sibabu ndawo. Ngufanyo ha sibabu ndo watiti watabihao. Ngufanyo ha sibabu ndo watiti watsona djila urongowa. Wangapvi, madhwamana wangapvi, wafanyo hazi harumwa ze idara. Watabihao, waliwonao, wambe kana mrongole sisi. Watsodjuwa urongowa. Ha? Lazima ridje rirekebeshe makalima ya ukana Mndru atsikaza Abdallah ndrabo, Abdallah kadjamba pa chef opposition. Opposition wafana chef waho, chef wa Mamadou. Sha opposition wa déserté, watrawa harumwa terrain. Abdallah, e mouvement yahahe ikana nvuu. Djapvo kanono wewe ngodjo ufanye mouvement ikane nvuu ushangire yezi. Djapvo ke makati ya Mamadou, uka wende ni nde jeunesse Mamadou, waka ushangira Mamadou, waka swafi al-awwal, waka ushangira Mamadou. Be ke leo ndja mumtrawa. Ukana mouvement yahawo makati ya Mamadou. Abdallah pvahidza pvo ukana mouvement yaka kinyume ne yezi. Awe Abdallah ye mustaarabu, eka hadja, hashindi hadje imposer. Mndru yatsusoma, eka hashindi hadje imposer. Ha? Harimwa wandru wastaarabu, walona doctorat. Apvo ngadjo subutu nambiya ukana Abdallah ngena ilmu raha neze doctorat. Haka ilmu yahahe hairumia, harimwa entsi hadje imposer, haonesa. Wakomori wendji wahumdunga, ye dalili usuhiwona, ngwa aminio ze fikira zahahe. Ha? Ngapvo wandru wendji, hata Azali ulo raisi leo, baada Abdallah Babu Hassan yafanya mpango nde naye ko mpango ngarudjo hutia harimwa Facebook FM. Abdallah kahumba busa. Harimwa 2016, baada mpango wahisa. Abdallah kafanya résumé. Baha Azali hamba ukana, tsi utsawa wewe, raha ne ma journaliste, walona bac plus 10. Ani, hauka ndrongo tsi ilmu yindji, ndrongo tsi mabuku, ngeandzo ustaarabu, ngeandzo mndru yadje imposer. Ndrongo tsi ndiyo. Apvo nge wandru wandzo wake Abdallah, we nde chef opposition, a-a, opposition ngiyo na chef, eka opposition idaza ketsurongowa. Ha? Ngawo mafenya, izo zahawo. Izo zahawo, kaka opposition Komori, ngarelewao. Omwendo wahawo ne namna wendao, izo mi ngami d'accord harimwa côté yokana opposition, ngasina opposition ilo faible. Karidjambo opposition idjuhe, itiba eze ndzia, au ipvandu zitswa, a-a. Opposition yo mobilisation, opposition yo uonese rapport de force yahawo, walo nayo. Apvo nge tsikana nipvirile mbapvi mna madau ya ukana. Eka unono ngwambo ukana Abdallah kadjasoma hata nde opposition. A-a. Encore une fois, ngeno tsoka Abdallah yena ilmu, mndru yatsusoma. Utsodjo handzia, utsodjo soma journal. Yashinda yadje imposer. Yaonesa. Yarindritsa sirikali ya kamili. Ha? Eka mndru katsusoma nasome dja Abdallah. Natsusome dja Abdallah. Ha? Nake dja Abdallah. Yake mstaarabu hama ndola. Ke dunia pia, makongamano pia, ngendo mbio ya mtsaha ya dixine nayo. Apvo nge tsikana nipvirile he mada iyo, woli hodo mpango nono yafanya leo, kawonesa uka Abdallah kadjasoma, nonesa uka ne bo nono, ndrongo tsi ndo ka, mndru ngena bac plus 15, au bac plus 20, e ndrongo, ndo ka mndru yashinde yaonese ustaarabu wahahe, ndo ka mndru yashinde yaonese omavudhwamana wahahe, ndo ka mndru yashinde yaonese ukana izo kweli ndjasoma, sha ngamdjo shinda nifanye. Uka rono madhwamana wendji walo harimwa edunia leo, warumwa edunia, watso udjuwa hata wahandziha, ndrongo warumwa edunia, ndrongo tsi ndiyo. Wo mna parenthèse mtiti nakana nimbirili. Pvanu rizambao, ehawa ketsi nyangu mva husu mtoto wa coronavirus, haukana wa Komori walo harimwa she isiwa sha Mwali, owendji wahawo ngwatrawa harimwa she isiwa sha Mwali, yahudja, wadje harimwa she isiwa sha Ngazidja. Wadje harimwa she isiwa sha Ngazidja, ili hudja wadjihufiye, watrawe. Sha le toro morilo lino ndo ukana wandru wanu wezingarwa, wandru wanu wezingarwa, ngwapvo ho polisi, ngwapvo ho gendarmerie. Epvanu ngarendo nde ngamlipvo nda wo madhwamana. Ha? Ya ukana wandru walona corona. Wandru walona corona. Au kwatsina corona. Sha watrawa harimwa ntsi kaya, harimwa she isiwa kaya ngambo ukana ze ndrongo ngizo ndziro. Ngwadjao pvanu. Kamtsuwabali ya mwende lapitali wende watundwa. Kamtsuwabali wende wafanya analyse wangaliwa. Kamtsuwatria harimwa isolement wangaliwa randzi. Sha kamwarenga mwatre prison, mwatre polisi. Nanyi kamtsudjuwa. Ha? Kamtsudjuwa enamna ikao ndo waliyo. Ngarishemezao hadji kuu. Ya ukana, ezikao mbali na mbali, kaya ondanyi, mlezi dhwamana za corona zinu. Ngamwandzo mtre mhariba tu harimwa entsi inu. Tsi haki na tsena tsi haki. Na mlegeze dhwamana, au mtsambaze zikao zinu. Hauka tsi haki, hauka na ndo wale Mwali wadje pvanu. Kamtsuwarenga mwende mwawangaliya. Ha? Na pvo ngapvo budget mbali na mbali yahantsiwa. Ngapvo mapesa yatolwa, yahantsiwa. Ngapvo pia ze prévention pia zihantsiwa, ili eka ankanu ngamada zinu zidja, zishinde, zihuiye wandru wanu. Sha randzi pvala hata na pvanu, wandru wanu ngwadjao, mwono, randzi pvala hata na pvanu, randzi ya mferi ya Mwali inu yakauha, tsi dhwamana itsoka yontsi, tsi ni raisi wahe daula, tsi mndru tsoka yontsi, wasili kumkama kapvatsi urongoa. Kapvatsi mndru udjo ngarono ndahupvi. Ha? Kapvatsi mndru udjuo wandru ngwao ndahupvi. Ngashemezo hadjuku ya ukana, mtsende mtriye hifadhwi yahatru harumwa problème. Mana eke polisi izingarwa ne corona, e gendarmerie izingarwa ne corona. Warengwa hezo asamba, apvo entsi ngendo yareme, owalibamba, apvo entsi ngendo yangamiye. Ha? Apvo entsi ngendao yende yake harumwa mharibatu mdziro. Ngamshemezo hadjuku ya ukana zikao mbali na mbali, hena mndru narenge ze dhwamana zahahe. Mwangaliye, eka mndru hadja, mndru hatawa hadja, ndjambo ka yo ndjema kwa wandru watawao, a-a. Sha mndru nangalwa randzi ritunde ka ngena au katsina. Nge yado henda yende angaliwa, yende angaliwa o polisi no gendarmerie fanye ze enquête. Sha wandru watsile shindini wadja, wala wale ho wadja, wadja warengwa tulwa pvahanu wabaziziwa. Harumwa hawa ndziro ikayao, ha? Nge pepe yao harumwa emasiwa. Watsopvira usiku, raha pvo djafa wandru. Apvo nge tsikana shemeze hadjuku ya ukana emadhwamana mbali na mbali, au ze coordination zahantsiwa, a-a. Ze dhwamana ziwatosheya, karitsudjuwa ngeno ndahupvi, wavuriza ze dhwamana zahao. Apvo nge bidi raisi wahe daula, urenge hatuwa haraka, uhentsi kao shindru hadji, wezi kao zinu zashindiha, mwono, ye Premier Ministre Mfarantsa, hatekeleza makalima usiku wa djana. Uhusu inu virus ya nyumeni ilo Afrique du Sud. Ikao inu ngiyo ndziro raha ni Angleterre. Hayamba ukana virus iyo, ihisa, ngiyo Komori. Nge madhwamana mdazadje mtso urongoa, eka kweli, eka ndrabo, mwamakinisha, mwadjitamka. Sha mdaze bahi msaiduku. Eka maudu. E dunia wame ngwaribaza ze frontières zahatru, kapvatsi mndru djo djo, mweze, kapvatsi mndru djo dje pvanu, kapvatsi mndru djo dja pvanu. Sirikali tsi haki. Mfanye namna ushinda mbililie maraiya. Epvale makati makaurema zela manda na zene, abukiwa wakati ula wakana nvu. Wakati wa zela manda ne. Kakudja kaze kashile ngore mwela manda. Apvo ze kesi zisa zidjaya. Sha pvaha inu makauladhimu, muhifadhwi wandru holiho, ye mtoto pvanu rizamba onge namna mrwadji, hagauha namna indrwadji. Sha ngambuliyao msadjadja. Ha? Ya uka mndru ngulo, ani, ngolo yuko hudje, wotsi mndru afanya maandamano, wotsi mndru akandza baye pare, sha wo mndru aroha Mwali yatrawa, kadjapvira zeze za ladhimu, kamtsu mrenga mwende mwamwangalia sha ngamdo mwamtre polisi au gendarmerie, a-a. Haramwa ilo kafa, na tsena kafa bo liwali. Na harimwa le suala linu wilo wilo ngarudjo pvirile ha ufupvi holiho, ushukuria ye komanda wahe gendarmerie ya twaifa bwana Ramadhani Mdauhoma holiho, neze juhudi yafanyao ya ukana he hawa ndziro ilo Mwali, sha one ukana ngwendo Mwali sur le terrain yende yahakikishe, yaone, sawa ne majeshi, wa udhwamana, wonde madhwamana riwandzao, madhwamana namna iyo, wadjitowe fidia, ridjuwa ukana ngudjitowe fidia, yende Mwali. Sha tsi nda wanu waka watrende commission scientifique, waswane corona wabalambi watrawa. Wadja washupvizwa wananyao hunu tsena. Apvo nge ye geste komanda Ramadhani yaifanya. Yalo harimwa sho sha Mwali, ça fait déjà 3 jours. Yalo djumwa uhe no siha. Iluhandza yangalie i gendarmerie. Lazima ikazi fanyi hando rizireme kotsi bo wa Komori. Gendarmerie kwatsulala harimwa sho sha Mwali. Hauka pvwatsinao. Harimwa sho sha Mwali, a-a, djuka ze ndrongoo ngizo ndziro. Apvo nge le geste komanda Ramadhani yaifanya. Mhuu wahe gendarmerie ya twaifa. Wahenda sur place harimwa sho sha Mwali. Yende yaveiller, yende yapvirilie, yende yangalie, yaone namna eka ze ndrongoo zendeleyao, lazima rizireme kotsi. Djuwa ze madhwamana hatru wakamande namna inu. Mndru atsibakisha harimwa biro aka harimwa shehera do tourner bahi, na harimwa le katikati. Ha, no harimwa le klimu. Sho wakati djwangala, mndru naonehe udhwamana yahahe. Apvo nge udhwamana unu, lazima rizireme kotsi, heze juhudi yafanya. Sha wadjao mva husuo, omva husu wo ye corona ne coordination, ngarudjo amba ukana, yangala, na tsena yangala kabisa, na mharake mdru djule ndrazi, shele shawiri tsi ndo gendarmerie, shawiri tsi ndo polisi. Nge bidiyo mrambiya kasa amba isa idjaya. Karidjesha sirikali wadjitamka warambiya, enamna wadjoka ushinda. Wangaliye, eka ngapvo centre ya saya, au ngwa réquisitionné opvahanu pvwa saya. Eka itoka hula ngapvo sous-nombre. Ha? Sha mdaza, bahi, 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 bwe sirikali, randzi pvala hata na pvanu. Neze nunga tsunga ndano endjeza na uzidi. Na ushukuriya baadhwi ya midji, heze dhwamana wazirengao, hauziye mashuhuli, hauziye mtsanganyihano, ngaridjuwa yaukana, notabilité, yo ikantsa sababu leze mashuhuli, ani wende ankiba yahao. Sha warenge hatuwa, waziye mashuhuli mbali na mbali, haudjihifadhwi, ne mtoto wa coronavirus. Apvo nge ladhima, ndrongo hama ndizo, rishukuriye midji iyo eka ya undru warenga ze dhwamana. Ye diaspora yahatru karina uhantsi umdru meyani kotsi. Heze juhudi mzifanyao, heze mobilisation mzifanyao. Hausaidiya wananyanyu, haukana ngamwanao jihadi. Ngamwanao jihadi, haukana ndo wandru ikayao. Ani, nganyi karowe, ngamtsesha watsu mba nkaba. Haukana corona ngiyo iho, shele dandzi lahanyu, ndo walo Komori. Isho ijihadi mwanao ye diaspora ya Komori. Ye diaspora ngamwanao ijihadi, fi sabilillah. Mwezi Mngu adjele mhundre mavuna she jihadi mwanao. Hena mdru pveho msaada tsoka yontsi. Hena mdru usaidiyo pvahanu tsoka yontsi. Isho ijihadi yafanya mdru ikayao. Nge harimwa namna ya tabu ndziro. Sha ngu hiyi. Ani, daula ndola ngwe she jihadi ngawe na nyora. Sha wono mwananyi hulo na nyora humnike madji yanu. Isho ijihadi double kano mshiwanao. Haukana, eka randzi rilinde sirikali ya ngwandzima inu. Ngaridjo fa pvanu. Ngaridjo utimu piya eka sirikali nda inu. Wanu kwatsina ndrongo eka tsi udjuhu pviya ze nafusi moza hao. Na mnambiye ndo wanu walo coordination ya corona. Déjà wandru 20 naya, wasa ngwafa wandru 25 wafu. Watsu saiduku bahi, bahi, bahi. Kapvatsi namna yo makinishe maraya. Kapvatsi namna yo bamba puna itsoka yontsi. Kapvatsi namna ya, ani. Hata zila mbapvi za ndrabo wadu hamba hata, hata, hata. Ha? Ani, ilo suala dziro bo Komori, ritsifanye mzaha. Ba ngapvo wandru wadjo amba ukana, pvanu bayi ndo tswafili ha bure, na pvo hata Angleterre washindiha. Ha? O Farantsa ya washindiha ritsoda za rife bahi. Na riwane she jihadi ngarishindiha, pvanu wala wawana, nge washindiha. Sha sisi hunu, karidjawana hata. Karidjawana hata, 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 hata. Karitsina rafanya. Karidjandisa hata. E sirikali kwadjawana hata. Haka pvaha ndo walo egwana hile nda pvaha inu. Apvaha inu ndo ze ndrongo. Ha? Ye madji ya hundre nkomiyo. Ndele ya robi na fusu wakati nda unu. Haka wende harimwa mdji mdzima. Hundre wandru 10. A wandru 20 wapvadingwe duniya. Usi suala djangu. Sutsoka mdji mdzima, wafu mdru mdzima. Sikari pamba hindru, kamdjamba isiwa sha kamili. Ha? Wandru 20, wandru wangapvi wafariki ne duniya. Au isiwa sha kamili, wandru watsanu wafariki ne duniya usiku udzima. Wo msuba mdziro bo Komori. Wo msuba mdziro. Mbesena pvo ka wandru kwatsutsanganyiha wandru 700. Wadziha wandru wale, ndebana wandru watsuhisi udziro wa ze ndrongo zinu. Ha? Wo msuba mdziro. Wandru ikaya wandru wafao. Na mangale bulletin irohao hena usiku. Hena usiku ze bulletin zirohao zionesa ukana wandru 20, wandru 100, wandru wangapvi. Wo msuba mdziro, urema wa yentsi wakati unu. Wo msuba mdziro urema wa yentsi wakati unu. Apvo kari paro madhwamana mbali na mbali. Hena mndru akarenge ze dhwamana zahao. Tsina hamba opposition. Kangona opposition. Watsoshinda wambe zahao. Watsoshinda wambe ngariko zahao. Kudjo hamba zahe maraya. Walo harumwa corona. Ntsuvu mbwa wao. Ha? Mwono kanga wananyasi waroha pvanu wenda Marseille, wenda wateste wandru 15. Wateste wa positif ne corona. Apvo nge hawaketsi nangu. Sisi wahandju wenga rele yao maudu makati ya duniya watoka ubaya. Watsidjuwa wadja ndege pvanu, tsudjuwa pvanu ndege pvanu. Apvo watsidjuwa pvandja meli pvanu. Enga rudjo ula hindri, enga rudjo yenshidje. Harumwa ntsi ya manda inu. Ntsi kayo hata ibiriti, ibiriti. Ngarikomande opvondze. Ibiriti, ibiriti. Shingo. Madjimbi. Ngarenga o Dar es Salaam shidja pvanu. Ye maudu, na zila shaki yado hamba. Ehe, esa maudu makatabu shini djo ubalwa. Enga mdjo da wakati tsa unu. Wakati tsa unu. Sirikali ngamlindao leo, mdje mrambiye, ye plan mwe proposer, mwaibalilia. Ha? Eka maudu tsoka idunia wale bazemi wangu. Ye ngamdjoka uyenshidje. Hauka rona mapesa, rona mapesa ngamdjoka uyenshidje. Sha ngamkazo pvanu. Ba mi na gozi djangu. Ha? Ba muna bazinu ngamdjo ba ngamwandzo ni inciter maraya. Amu ngandzo nite muharibatu. Na mimi, yo tsi nde fikira yangu. E fikira yangu ndo interpeller ngamwambo ndo, sheleke brigade de recherche. Mnipara. Ngamwambo ndo lisa ili she PV. Ezi namba pvanu ngamu interpeller ye madhwamana mbali na mbali ya ukana, ritsihime ze ndrongoo zidjiri randzi zidja ndziro, ngeri djambo karishindiha, ba ngamwona Ufarantsa watsoshindiha. Ritsihime wandru ika wandru wafubure pia. Ha? Ritsihime wandru pia wafubure pia randzi. Ngeri djambo ka ngamwonao Brezili watsoshindiha kodjwamba Komori. Ha? Kodjwamba Komori. Apvo nge, samahani, pvanga ribloquer mndru tso pvanu ya fara commentaire tso ya tsudunga ndzia. Kaya horizone sa ndokana. Harumwa Facebook FM mndru tso, utso stehe sharti ya Facebook FM. Lazima sumzia. Ngamdjuwao, sumzia. Ngono Facebook. Wabloquer wanu kodjwamba Facebook FM. Si tso bloquer direct. Ngudjo dabo konti ndo adja, urudi ngo wakati ndo adji. Karzama mndru atsi critique, ngodjo critique. She malapvizo na udeya, yo tsi karuhusu harumwa Facebook FM. Apvo nge ngamdjo ziya pvanu. Ngamdjo ziya pvanu. Ni saisama ika tsuka tsirongoa nayi. Sha ye mada muhimu rakaniyo. Ye mada ihusuo wandru ikaya ngwalao Mwali. Wedja warengwa wapvehwa polisi. Badala ya wapvehwa ani. Pvanu ze mbili zitsesao. Ngwapvehwa polisi, baada ya wapvehwa lapitali, wende watundwa. Ha? Wapvehwa polisi wende wafungwa. Ne mada ihusuo ono yetekeleza. Uhusu Abdallah Abdou Hassan, bese mumdungu. Kaonesa ka opposition tuna ni mndru atsusoma mredjezo ndo ka Abdallah. Kweli kadjasoma. Sha Abdallah nge kairi mara shihwi, raha na ze doctorat, raha na ze bac plus 20, bac plus 25. Nge kairi mara shihwi raha nao, holiho ngariziwo nao nguzitekelezo. Apvo nge bobo sha wanu rizamba nge mkinisha ukana ya mvi ya mbaliya. Isa iwaswili, sha ngadjo mnikani windji wa maelezo, makati yadjao. Ze janibu zilo kinyume na Beit Salam, hena mndru hatsimbi ngama handjia, nusu ya ngwambao wari kwatsurongowa, ngwao wahara watsudjofungwa, nusu ya ngwambao, sisi, sisi pvala, sisi pvala, sha ngarirambula nao, sha ari mdjiza ndrongo ndo udjo mwiso. Ngamziyo pvanu, sha mze Budu Kudju haka urongowa, hamba urenda naye kazi yenshi. Kola djaya litso hubwa, ko sha hadza sitsidjohenda, katsa likatobwa. Mimi Ubeidillahi uliyo, wa Mshangama, wa Hathumani, wa Yusufa, wa Fumbamba, ngamdjo mtosani handje mandruvu. Eka itsoka tsirongoa nayi ngamdjo tsaha samaha, sha ndja anzimia ndrongoo nayi, sha tsikandza nipvirilie mbapvi, holiho ndeze mada rilo nizo, ngaridjo onana makati ya saya wandru ikayao, kauridunga harumwa i Radio Kazi, na usasama eka itsoka tsika mlemevu, holiho usiku wa leo unu, ndikana journée trop chargée, hapva ya ukana rikao pvehe ndrume, yahe cameraman wahatru, bwana Ali Abdu Mkubwa, ika ngarombo Mwenyezi Mungu mtukufu, wo mwezi wa mfunguo eka Mngu apvendze, ndi namna iyo, mwezi wa mfunguo, ndo mwezi udjo dunga unu, rimwaswilishe binti la ndzizi wahahe, ona wa Mwenyezi Mungu mtukufu hata iko, mze wahatru, fundi wahatru, Abdallah Abdou Hassan, yarangariye harumwa ye shuhuli iyo, ridje ritimize ye shuhuli iyo, ha hairi na salama, bali apvo ridjoka na furaha idjo uzidi, ndeka Abdallah Abdou Hassan, haroha salama salimina, Mwenyezi Mungu yamvukishe, raero wananyo pvanu ikao ndo waliyo, Mwenyezi Mungu yadjaidiye, wanu ikao ndo waliyo, Mwenyezi Mungu atowe haraka, yadjaaliye rasuli haraka, hata mpaka ndayapvo, eze djamaa pia salamu, ahsantum wa ila lika.